Jeist du uk noch mol derch Tieden, wua sikj die daut soo späat, ekj kjrie soo leicht vepätscht ooda beschuldicht, ooda daut jeit schwoa? Mie jeit daut uk noch mol soo staut. Soo dan best du opp de rajchte Städ. Mien Nomen es Justina un welkom to miene Kjäakj. Enne Kjäakj, doa doonen ekj un du väle Dinja. Wie moaken Äten, wie, soo to sajen, de mieeschte Tiet schauf wie enne Kjäakj. Well ekj jleich mien jeisteljet Rezapt dan uk noch bie onse Kjäakj too to doonen. Daut brinjt mie Moot, daut ekj de Oabeit enne Kjäakj kaun mootich foadich moaken. Oba vondoag jeit daut nich om onse Oabeit bloos hia enne Kjäakj, oba aun een Goaden jedocht. Wan wie vepätscht kjrieen, ieeschtens, wie feelen ons foaken soo, wie kjrieen vepätscht. Tietlich woa wie doa mol een bät nodenkjen, waut brinjt daut fa Frucht? Wan ekj un du een Goaden saten, un de Bockelzhan, dee wellen nich soo fein, dee wausen bloos groote Stiera un dee brinjen nich väl Frucht, waut doo wie dan? Dan bräakj wie de Ast rut. Soo brinjt daut mea Bockelzhan. Bie de Gurkjen krakjt soo. Wan daut nich väl doagen deit, dee een bät hunjsch behaundlen, vepitschen, sajen eenje doonen dee dan vepitschen. Ekj proow dan bloos een bät hunjsch doa mank rom to kjikjen, daut daut een bät vebräakjen deit, un dan brinjt daut mea Gurkjen. Un soo uk met de Fruchtbeem. Wan doa kjeenmol woaren de Asta rutjebroaken, rutjesoacht, daut daut bloos een groota Bosch jeft, jeft daut nich feine Aupels. Soo daut mott eejentlich Asta rutjesoacht, daut daut kaun väl Frucht brinjen. Woo kjenn ekj un du dan seenen, daut et en ons Läwen nich uk noch mol väl to doonen? Ekj jleew, daut deit. Daut jeit nich scheen, oba ekj jleew, daut deit. Woa wie mol seenen, waut Gott sien Wuat doatoo sajen deit, wan wie, soo to sajen, beschuldicht un vepitscht kjrieen. De ieeschte Tobe hia en dit jeistelje Rezapt es Hebräa Kapitel 12, Varsch 10 un 11. Woa wie mol seenen, waut wie doavon lieren kjennen. Daut schrift: Onse Vodasch haben ons mau eene korte Tiet belieet, soo aus see daut fa goot hilden. Onse Elren, wua wie sent to jebuaren, haben ons eene Tiet belieet, woo see daut fa goot hilden. Oba woa wie mol seenen, waut daut von doa wieda sajcht. Oba Gott haft ons belieet to ons Aulabastet, daut wie Aundeel aun siene Heilichkjeit haben. Jestroft woaren es fa ons, jrod wan daut passieet, nich eene Freid, oba Trua. Nohäa oba brinjt daut fa dee, dee sikj doaderch em Gooden jeeeft haben, eene scheene Arnt en Fräd un Jerajchtichkjeit. Soo, daut selwje, waut wie to onse Plaunten doonen, wan daut to ons passieren deit, sajcht daut, dan brinjt daut nich bloos Trua, wan daut uk toieescht schwoa jeit, oba daut brinjt lota eene scheene Frucht. De tweede Tobe hia. De tweede Tobe hia es en Reema Kapitel 5, Varsch 3. Oba woa wie doawäajen mol Varsch 1 derch 6 läsen. De Äwaschreft sajcht: Onse Hopninj steit opp daut, daut Gott ons goot es. Soo hee es ons goot. Wiels wie derch däm Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott derch onsen Herrn Jesus Christus, derch dän ons de Wajch opjinkj no de Jnod, en dee wie stonen, un wie freien ons aun de Hopninj, Gott siene Harlichkjeit to seenen. Oba nich bloos daut, wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten, wiels wie weeten, daut wie derch Lieden lieren jeduldich staunthauft to sennen. Daut es de Varsch, wua ekj well von räden. Soo, wie lieren staunthauft to sennen, wan wie lieden motten. Es ons foaken onbejrieplich, oba wan wie doa rajcht äwa nodenkjen, dan es daut goot. Staunthauft sennen but ons Charakta opp un daut wirkjt en ons Hopninj. Soo kjenn wie seenen, waut daut deit, staunthauft to sennen. Daut but ons Charakta opp un daut jeft ons Hopninj. Hopninj lat ons nich to Schaund woaren, wiels ons derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft es, Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten es. Aus wie ons selfst nich halpen kunnen, storf Jesus fa ons Gottloose to de rajchte Tiet. Soo kjennen ekj un du ons doa mol nenloten, wan wie daut läsen doonen. Ekj wensch daut, daut wie kjennen ons doa deep nenloten un seenen, waut rät daut to die un waut rät daut to mie. 1. Petrus Kapitel 5, Varsch 10 un 11 schrift daut soo steit: Un wan jie hia ieescht een Stootje jeläden haben, woat de jnodenvolla Gott, dee junt en Christus Jesus to siene eewje Harlichkjeit beroopen haft, junt selfst opprechten un wada häastalen un stoakjen. wiels hee haft aule Macht un Harlichkjeit un Eewichkjeit. Soo wan wie ons gaunz dol feelen, kjenn wie jetroost sennen, daut woat nich soo bliewen. Wan wie Gott woaren aunroopen, hee woat ons doarut halpen. Daut sajcht je ons daut hia gaunz kloa. Soo hee woat ons häastalen un hee woat ons stoakjen. Hee woat ons opprechten. Es daut nich scheen? Krakjt soo aus de Plaunten, wan wie dee han een bät toojesat, de Beem, dan opp eemol sitt daut soo straum un brinjt un werkjlich väl Frucht. Wie motten seenen, woo Paulus daut jinkj, wan hee feelt sikj uk jestroft un jeschloagen. 2. Korinta Kapitel 12, Varsch 10, sajcht Paulus dit: Doawäajen sie ekj mootich, wan ekj fa Christus schwak sie, mishaundelt woa, en Noot sie, Vefoljunk un Angst derchmoak, wiels wan ekj schwak sie, dan sie ekj stoakj. Soo wan hee Vefoljunk uk derchmoaken must, hee feelt sikj schwak, doljedrekjt, oba dan sajcht hee, es hee stoakj. Un woo schauft daut? Well, ekj un du motten eemol gaunz oppjäwen, daut wie kjennen daut nich ut ons selfst doonen, daut Gott es, dee haft ons jemoakt, ons jeschaufen, derch sienen Sän Jesus haft hee ons jerat, un dan es daut eejentlich nuscht, waut ekj un du kjennen doonen, oba Christus en ons, un dan sent wie stoakj. Soo kjenn wie seenen, wan wie ons aum schwaksten feelen un wie no de rajchte Städ no Rot sieekjen, kjenn wie aum stoakjsten sennen. Hee es met ons. Soo ons Heilaunt, hee leet sikj uk gaunz veschlonen, em Jesecht schlonen, em Jesecht spieen, de Rigjen gaunz twei schlonen. Wuarom? Daut daut uk kunn Frucht brinjen, välfaltich. Dan daut wia de Däa wia toojegonen, oba hee wia de eensja, waut dee kunn opmoaken fa mie un die. Wan du en Johanes Kapitel 19 läsen deist, läs dän Kapitel wellich gaunz. De 30. Varsch sajcht ons daut, wua hee dan storf. Soo, doa wia hee sien Lieden derch, dan storf hee. Kapitel 20, läs die dän gaunz. Doa lia wie daut, hee stunt opp, hee bleef nich em Grauf. Aulsoo, wan hee wia em Grauf jebläwen, wia de Däa toojebläwen, oba nu stunt hee opp. Un wiels hee oppstunt, doa funk onse Radungsplon aun. De Däa wia nu opjegonen. Hee säd, daut wia aula foadich. Aus hee aum Kjriez hunk, dan säd hee, nu es daut foadich. Dan begroowen see am, oba aum dredden Dach, dan stunt hee opp. Dan jinkj de Däa op. Well wie ons mol waut Varschen läsen ut Johanes 10, Varschen 7 derch 10. De Äwaschreft sajcht, Jesus es de Däa. Dan säd Jesus noch eemol to an: Ekj saj junt gaunz opp iernst, ekj sie de Däa no de Schop. Aul dee, dee ver mie jekomen sent, sent Stäla un Räba, oba de Schop horchen nich no an. Ekj sie dee, wäa derch mie nenjeit, woat seelich woaren un woat rut un nengonen un Weid finjen. Een Stäla kjemt bloos, om to stälen, to schlachten un en de Grunt to brinjen. Ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen un daut see daut voll opp haben sellen. Waut fa een scheenet Rezapt, wan wie lieden motten. Doa han nich bloos wie jeläden. Wie seenen daut en ons tietlichet Läwen, onse Plaunten un Beem, doa mott Dinja rutjenomen, daut daut kaun Frucht brinjen. En ons Läwen mott wie, maunchmol feel wie ons soo doljedrekjt un jestroft, oba wan wie daut rajcht aunnämen, brinjt daut Frucht. Krakjt soo aus ons Jesus ons dän Wajch es verop jegonen, hee must soo schrakjlich lieden, un dee Frucht, waut daut brocht, wia, daut de Däa opjinkj fa mie un die. Nu es daut opp to mie un opp to die, waut wie doamet doonen. Ekj wensch die Moot un Krauft en dit jeistelje Rezapt. En Werkjlichkjeit, studia un läs die daut no, oba nich bloos gonen un läsen. Doo bäden, ver du läsen deist. Ons tietlichet Äten saj wie emma en Jebäd, wie danken Gott doafäa, wie froagen am doano. Soo doo daut mol aunfangen, wan du nich bat hia hast, fang mol aun, krakjt daut soo to doonen, wan du no de jeistliche Moltiet jeist, Gott om Help un Rot froagen to vestonen un een Säajen doaropp. Woat een groota Unjascheet moaken fa die, wäajens daut deed fa mie. Soo, soo wiet ons jeisteljet Rezapt. Go wie äwa no daut tietelje Rezapt. Ekj bedank mie fa de Froagen, fa de Aunroopunk un uk fa subscribing. Un spräakj junt Moot met to deelen, wan jie jemaunt weeten, wäm dit kaun een Säajen sennen, muchst du daut met dee Persoon metdeelen, daut daut dan uk kaun fa dee uk een Säajen sennen, wan daut fa die jewast es. Go wie äwa no ons tietlichet Rezapt. Waut doo wie ons vondoag moaken? Well, du denkjst veleicht, waut jeft et nu? Nu jeft et Rollkuaken jemoakt. Vondoag woa wie ons Rollkuaken un Rebus moaken, Meddach. Un dan woa ekj noch von daut selwje Deech utrollen un enfrieren. Un dan lota aun, wan wie ieescht buten opp een Fia ons Wieners backen, dan woa ekj junt noch wiesen, woo wie ons dan Stockbroot backen. Soo, oba nu, bat em Rollkuakendeech. Ieescht moak wie de Mäl. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Un dan mien Rollkuakendeech, dit es 2 Kuffel. Daut es opp een haulf Schmaunt un Malkj un een Ei. Een Achtel Teeläpel Soda. Viedel Teeläpel Backpulwa. Mien Maun jlikjt emma fein soltich, soo meist een Ätläpel Solt. Soo, dan woa ekj mien Mäl mäten. Un dan lot daut aufwäajen seenen, woo väl daut jebrukt haft, wiels ekj doo emma bloos daut een bät soo von onjefäa. Jlikj daut een bät derchtorieren, daut Mäl, daut daut aulawäajen jlikj schwoa es. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares. Kaust seenen, mien Deech es sea fein utjekomen. Soo, ekj sie sea mootich doamet. Un ekj hab about 5 un een Viedel Mäl jebrukt. Soo, that's pretty good, nä? Un ekj bruk dit Deech to mearere Dinja. Wan wie wellen volle Rollkuaken haben met Banaan doabennen un Zocka, een bät Mäl doamank, daut Zocka rieren, daut daut nich fuaz rutschälen deit. Frucht aun de Rollkuaken bennen, doa jlikj wie dit soo. Ekj bruk dit Deech uk, wan wie wellen Fleeschrollkuaken haben, ooda Schaublen doabennen. Waut emma die jankat doabennen, un dan dee kaust du dee broden. Du kaust dee uk backen, oba dee sent bie ons mea wiet jebrot. Soo, daut es bie ons sea scheen Äten. Irjent eene Tiet hab wie volle Rollkuaken met Fleesch, met Kjees ooda met Frucht. I have already come. 'Tis grace that brought me safe thus far, and grace will lead me home, and grace will lead me home. De Deech es meist runt jeworden. Miene Mame säd emma, wan de Deech nich schmock runt wia, wan hee utjerolt haud, wia eena nich groot jenuach toom befrieen. Goodet Dinkj, daut hab ekj lang jedonen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Bät Spos, moakst Rollkuaken ooda Drallkuaken? Ekj wia jelieet, Rollkuaken musten soo steit jemoakt, drall jedreit. Bie mien Maun haud daut soo steit jelieet, bloos plaut utjerolt un hee jlikjt noch emma Solt äwa to streien. Un hee sajcht, aundasch felt de Solt too sea rauf, soo wie haben nu emma plaute Rollkuaken. Ieescht emol haud wie dee noch een bät, haud wie dee drall jedreit derchjenomen un dan sach et noch een bät stroma. Nu sent wie reed toom broden. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Soo, ekj well junt een bät een Jlikjnis metdeelen. Ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba ekj see soo foaken Gott en aule Dinja. Un wan wie dise Rebus bekjikjen, sitt et soo sea no scheen schmakjen, nich? Un du kaust nich weeten, woo dee von bennen lat, wan du dee kjeepen deist. Wan du dee tus hast, schnitst dee aun, dan woascht weeten, hast du aunjeschmäat ooda hast du nich. Daut moakt mie denkjen aun Gott sien Wuat. Soo, woa wie mol kjikjen, woo dise von bennen lat. Een bät Fleeschfoaw, nich wundaseet. Soo, aunjeschmäat hab wie ons, nich? Soo es daut met Menschen uk foakenmols. Woa wie oppaussen, daut ekj un du nich dee sent, waut von buten sea schmock lat un von bennen es dit. Ekj woa die mol een poa Varsch metdeelen un daut woat die en werkjlich interessaunt sennen. Matäus Kapitel 23, Varsch 27 un 28. Woa wie mol seenen, waut et doa sajcht. Daut sajcht: Wee't jie Schreftjelieede un Farisäa, Heichla, jie sent soo aus aunjewittje Jräwa, von buten straum, oba von bennen voll Doodesknoakes un jiedre Oat Onreinichkjeit. De 28. Varsch sajcht es dit: Soo lat daut junt von buten aus jerajchte Menschen, oba von bennen sent jie jesazloose Heichla. Woa wie doa nu seenen, daut ekj un du nich daut sent, waut dise Rebus ons eejentlich wiesen deit. Von buten sitt et sea schmock. Dee jeit to äten, oba daut es nich eene wundascheene, aunjeschmäat. Soo woa wie Menschen nich aunschmäaren, wäa ekj un du sent von buten. Wan dee ons kjanen lieren, daut dee ons von bennen uk soo befinjen. Un dan onse Rollkuaken. Kaust seenen, lat et sea schmock. Sea fein locker. Un dan werkjlich sea scheen. Wan du eent wist, woascht du daut selfst mol moaken, lot mie weeten, woo schmakjt die daut? God's grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. Okay, nu doo wie Stockbroot moaken, woa wie ons dän Stock een kjlien bät aunschmerzen. Un dan woa wie ons een Deech doarom. Un dan woa wie daut backen. Ekj hab dän utjerolt, kaust seenen. Un dan woa wie dän hia een bät rom. Kaust seenen, es gaunz eefach jedonen. Woa wie dän backen. Un dan woa ekj die lota wiesen, woo wie dän voll stoppen. Well, kaust seenen, lat et noch een bät schmock, nich? Na, wan dee dan nich steit fein loosloten, es een bät heet, dan es dee goa. Lat schmock. Un dan doo wie doa Fleesch nenscheiden. Tacofleesch hab ekj reed jemoakt, dan doo wie daut doa nenn. Soo, wan du dicht bie wieescht, kjrieech ekj die to Unkas. Well, dan motten wie mol proowen. Soo, dis Deech es von Mineralkuakendeech. Dan hab ekj doa Tacofleesch bie, Mayo, Ketchup, Mustard. Un daut schmakjt vetraflich scheen. Dicht bie wieescht, kaust du Unkas komen, oba ekj jleew, du woascht woll selfst proowen. Doa kaust seenen, nu jeft daut noch Dessert jemoakt. Nu woa wie doa noch een bät Pie Filling nenn. Un dan es daut noch ons Pie fa Dessert. Soo, nu es daut bie de Dessert jekomen. Woa wie mol proowen. Un hia hab wie Peach Pie Filling. Un doo wie daut nenn. Doa, kjikj mol, fält bloos noch Icing doa bowen, nich? Woa wie mol proowen. Ekj jleew, doarom jeit mie Pie backen. Dit es fa Hanja. Schmakjt sea scheen. Soo, wan du noch nich hast subscribed to mien YouTube Channel, veleicht woascht du daut dan aul doonen un woascht aun, wan miene näakjste Videos rutkomen. Wan du hast, ekj saj Dankscheen. Mucht Gott junt werkjlich aule säajnen un hat wada eene scheene Tiet met Jesus. Hia sent miene Fleeschrollkuaken, waut ekj hab jemoakt, waut ekj broden doo, un dan uk miene Krepas, Pannkuaken, kaust dan met Banaan, Chocolates, Pudding, woo emma die daut scheen schmakjen, kaust dee moaken. Es sea hendich un schmakjt sea scheen.